Jao, Hulsberg, wat leuk. Weer finale LVK dit jaor. Natuurlik, natuurlik. Oh, wat waor dat? Oh, oké, prima. Nae, 't geit allemaol good. Fijn. D'r zit ein Kirchröadsje LP in, trouwens. Jao. Han ich gezeen, de hoes is angers. Jao. Hulsberg, jao. De Roger en de Maurice. De Geliene. Wo zeen die twieë eigelik? Jao, dao kómme ze al. Ah, 't is nog in 't duuster. Jao, ich dink dat, jao, veur veer zeen dat natuurlik ouch neet, hè. Hopeloos is dat. Ich gaon neet aan de ouge. Doe bis ech ein overhand, doe. Ich bin solidair mit de Roger. Dag, manne. Hoi. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Ich han gewoon gezag, ich gaon ins blink durch de vastelaovend. 't Vèlt waal taenge. 't Is klote waal, man. Jao, ich kin allein die teks. Hey, dat maak ich al 49 jaor mit. Jao, en ich weit, Vriend. Ich veul 't noe. Jao, dank dich, dank dich. Zuus se, ouch dat is verbroedering. Hey, 't geit good mit uch. Weer finale LVK. En bie de bèste 10, volges mich, wat zit d'r woeëde? Zevende plek. Zevende? Jao. Vlak hinger Miserabel. Jao, klop, klop, jao. Mer waal weer eine leuke sjlager, hè? Jao, dat haop ich toch, jaozeker. Jao, absoluut. Wat geit d'r door veur ós? Want d'r zit waarsjienlik weer strak in de tied, of neet? Jao, ich hoor net, 't geit euver Mestreech, dus ich dink, veer gaon e leedje van Beppie doon. Ah, die wille gein vinyl han, mer... Oh, die wille vinyl, oké. Jao. Nae, veer doon oeteraard drie leuke sjlagers van de Geliende, hè. Dus, jao, lekker. Gaot lekker op 't podium staon. Doon veer, doon veer. Mót ich d'r nog wieze? Jaozeker. Jao. Dankjewel. Gaon veer nog probere aan te kondige, zoe netjes wie veer dat doon. Jao. De Maurice Pluimakers en de Roger Vlugge, Vliege, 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 jao, zag ich toch, Vliege, jao. Good. Ziet ze vliege. Jao, ich neet, mer is neet erg. Oet Hulsberg, live op RTV Parkstad, radio, televisie en Facebook. De Geliende! Dao geit 'r. Jao, jao. Efkes e bietje bewaege. Jao, veer allemaol mitdoon, hè, jónges. Dao gaon veer, hè. De vastelaovend is begós. En dalik lekker mitzinge. Jao. La, la, la. Sjoen zoe'n intro, hè? Dat is eigelik 'ne buuttemars, opmars, dit, mer jao. Ach jao, kinne is ouch waal van, good, hè? Jao, veer zeen d'r. Veer kómme op 't podium. Dao geit 'r. Gaon veer zinge, hè? Oh, oh. En laot uch hure, jao. Oh, oh. Jao, allemaol in de studio. En noe in de zaal, hè. Jao, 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 jao. Oh, oh. En noe e bietje bewaege. Let op, hè. Fit aan de vastelaovend beginne. Conditie opbouwe. Ah, dao geit 'r. Let op, hè. Wiel de jónges helle wirker van 't CBS. Op zeuk nao statistieke van Limburg op zien bès. Dat haet gein gedoerd, jóng, want Wiel is ambtenaer. Noe haet 'r get gevónge, dat waere veer gaer. Jao, de meiste sjpas, per vierkante maeter, de meiste sjpas. Dao kump van 't volk, kóm geliek d'rin. Dan wuurt 't nog baeter, veer höbbe hie in Limburg 'n wereldding. De zals se mer wone, de zals se mer wirke, dao höbs se toch zelf al lang gein wirke. De meiste sjpas, per vierkante maeter, de meiste sjpas. Dao kump van 't volk. En dan gaon veer zinge, de Kubbe. Met z'n alle. Jao, jao, jao. Vastelaovesgekke höbbe en niks mit statistiek. Die zègke: kóm, laot gaon, man, en maak dich neet dik. De sjpas maak veer toch zelf en wees mer neet bang. Wat Wiel haet oetgevónge, dat wis veer al lang. Jao, de meiste sjpas, per vierkante maeter, de meiste sjpas. Dao kump van 't volk, kóm geliek d'rin. Dan wuurt 't nog baeter, veer höbbe hie in Limburg 'n wereldding. De zals se mer wone, de zals se mer wirke, dan höbs se toch zelf al lang gein wirke. De meiste sjpas, per vierkante maeter, de meiste sjpas. Dao kump van 't volk. Veer wille alles óngerzeuke en verklaore. De facts en figures höbbe bie de hand. Mer ein ding is beweze door de jaore. De vastelaovend geit bove ós verstand. Jao, jao. De meiste sjpas, dat veert altied baeter. De meiste sjpas, dat kump van 't volk. Kóm, gooi dich d'rin, dan weurt 't nog baeter. Veer laeve hie in Limburg, veer laeve op 't volk. Jao, de meiste sjpas, dat veert altied baeter. De meiste sjpas, dat kump van 't volk. Kóm, gooi dich d'rin, dan weurt 't nog baeter. Veer laeve hie in Limburg, veer laeve op 't volk. Doe zals d'r mer wone, doe zals d'r mer wirke. Dat höbs se toch zelf mer al kinne mirke. De meiste sjpas, dat veert altied baeter. De meiste sjpas, dat kump van 't volk. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh. Oh, hey, oh, hey. Hey! Dankjewel, de meiste sjpas waor dat. Ein paar veerkante maeter, hè? Jao, jao, mer ich haw ouch meujte mit de veerkante maeter hie. Jao, wat, wie kins se nog ten val kómme op de veerkante maeter? Dat is deze veerkante maeter, hè, Mark? Jao, dat is beweze. 't Kin, 't kin. 't Is gelök, jao. Good, jao. 't Volgende leedje, de sjlager van dit jaor, zoe wie gezag, 18 kier in de finale, zevende plaats in de finale oeteindelik gehaold. Jao, veer zeuke eigelik eine hauve haan. Is eine hauve haan hie binne? Jao, es ich dat geweite haw, hawwe v'r de mutsje mit nao binne genómme, want jao, d'r zeen genóg gegadigde hie natuurlik, hè. Jao, jao. Wae is hie de echte hauve haan? Roger, wae is de echte hauve haan? Jao, ich zou 'n oproop mótte doon. Wae veult zich op dit moment 'ne hauve haan? Kóm effe nao veure, alsjeblief. Wae zich e bietje veult es hauve haan, want dat kin zomaar, hè. Ich bön waal gesteriliseerd, telt dat ouch? Jao, jao. Jao, dat is ouch hauve haan. Es dat bie die helf zit, es dat bie die helf zit van de haan. Nou, ich mót dich zage, ich bön dus ech twei kier gesteriliseerd. Jao, dan höbbe ze, dan maak 't neet oet welke helf. Neet ómdat ich ein bie voot had, mer gewoon ómdat ich eine Belsje dokter haw, dae dat knöpje neet good trök kós lègke. Wat is dat veur? Jao, Hans se dan zoeväöl voet gehaold, Mark? Ónger 't motto dubbel genaaid is altied baeter, zal ich mer zègke. Jao, jao, jao. Jao, de wèts, 'ne hauve haan, dat is ouch 't einigste deer wat mer op ein kloot kin valle, hè. Good, en dat allemaol live op radio en tv. Den hauve haan, veer laote 't gekukel zoe beginne, leef carnavaliste. Hie bie RTV Parkstad. En dan gaon veer los. Polonaise doon maag, hè. Laot uch neet taegehaoje. Bewaeg uch vrie hie in de grote ruimte. In deze prachtige studio. Dao geit 'r, den hauve haan. Jao, zinge! Kukeleku! Dao steit den hauve haan, weer mit de naas veuraan. Hae löp te pronke mit zien vaere. Wie haet de sjtuute sjteit, es zoe'n Victorie krijt, det woort ech neet gekker waere. Dao steit den hauve haan, weer mit de naas veuraan. Al löp 'm alles in de sop. Jao, zelfs in 't nauw, zoe groet wie eine pauw. Den hauve haan, dae geit veurop. Jao. Bienao waor ich prins gewore, mer ich lèkde oet. Stóng veuraaf in 't kirkeblaad te pronke mit mien snoet. De vastelaovespresident, dae vónj dat neet zoe leuk. Hae zag: ich höb mich gauw nog eine nuje prins gezeuk. Jao, en dan gaon v'r mit z'n alle. Kukeleku. Kukeleku. En dan alle. Dao steit den hauve haan, weer mit de naas veuraan. En löp te pronke mit zien vaere. Wie haet de sjtuute sjteit, es zoe'n Victorie krijt, det woort ech neet gekker waere. Dao steit den hauve haan, weer mit de naas veuraan. Al löp 'm alles in de sop. Jao, zelfs in 't nauw, zoe groet wie eine pauw. Den hauve haan, dae geit veurop. Bienao waor ich sjöttekeuning op 't OLS. Ich sjoot 't lètste bölke aaf, mer al kaom in protest. De sjötte sjreef: moord en brand, hie klop toch gaar niks van. Doe waers neet bie 't zestal man, doe bis de bieleman. Kukele. En dan brölle alle luuj. Dao steit den hauve haan, weer mit de naas veuraan. En löp te pronke mit zien vaere. Wie haet de sjtuute sjteit, es zoe'n Victorie krijt, det woort ech neet Mèt zoling in de frieteboed, verfriet mèt Hauve Haan. Lekker. Toen keek mich dat stök plume veer mèt groete ouge aan. Hae lachde en hae zag mèt vastelaovend veur de deur: Haoj dich noe edere Hauve Haan de spegel effe veur. En dan gaon v'r mèt de ganse studio 't kippedansje. Let op. Ouch thoes aan de radio. Dao steit d'n Hauve Haan weer mèt de naas veuraan. Op alles in de sop. Jao, zelfs in 't nauw, zoe groet wie eine pauw. D'n Hauve Haan, dae geit veurop. Jao, zelfs in 't nauw, zoe groet wie eine pauw. D'n Hauve Haan, dae geit veurop. Kukeleku! Hey! Dankjewel. Allemaol Haufhane, hè? De Haufhane oet Hulsberg op 't podium hie in Landgraaf. Oh, hoe neet? Hey. Jao, jóng. Veur nog eine, Roger. Nog eine, zeker. Tuurlik. En vandaag is 't weer fantastisch eigelik, hè? Geweldig, hè? Fantastisch weer. Tenminste, vanmorge sjeen zelfs 't zunke. In vergelieking mit aafgeloupe waeke. Jao, gisteraovend waor 't effe net iets minder wie veer op 't podium stinge her en der. Mer jao, aafgeloupe weekend diverse dinger aafgelas. Jammer, jammer. Mer veer hope mer det 't veur 't kómmend weekend mitvèlt. Mer veer mótte eerlik zeen, edere kier, Roger, es veer Thijs Zelen belle, zelfde weerberich, zelfde veurspelling. Want hae zaet edere kier taenge ós: jónges, ouch dit jaor mit vastelaovend, code roead, gael en greun. Loester mer. Jao, en mit de vastelaovend is ein weeralarm van krach veur hiel Limburg, de code roead, gael, greun. En dao gaon v'r, hè. Wèts doe wo ich benauwd van krieg? De spegel van de Zeerdestieg. Waat is toch aan de hand mit ós klimaat? Wèts doe, es strak de nopel smelt, wae al dat water taengehèlt? Waat maak 't oet, veer zeen gewoon paraat. Jao, dao gaon v'r, Parkstad. Al steit 't water ós aan de luppe. Ós aan de luppe. Jao, jao, jao. Hie is de code roead, gael, greun veur ederein. Hop. Al heet de kater ós aan de sluppe. Es ich die code roop mit Limburg, waat ich mein. Wèts doe waat al die natigheid in ózze vastelaovend deit? Mit optochleedjes, prins en buut, of liever allein mer de blauwsjuut. Al steit 't water ós aan de luppe. Ós aan de luppe. Hie blief de code neet geheim en hilt de spas ós op de bein. Wèts doe wo men neet gein van druimt? Dat Limburg gans weurt euverstruimd. Den allerdrögste humor weurt nog naat. Wèts doe, es hie de iesberg kump, den hiering zoe dien moele zwömp? Waat maak 't oet, veer zeen gewoon paraat. Jao, dao gaon v'r, Parkstad. Al steit 't water ós aan de luppe. Ós aan de luppe. Hie is de code roead, gael, greun veur ederein. Al hingk de kater ós aan de sluppe. Es ich die code roop mit Limburg, waat ich mein. Wèts doe waat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? Mit optochleedjes, prins en buut, of liever allein mer de blauwsjuut. Al steit 't water ós aan de luppe. Ós aan de luppe. Hie blief de code neet geheim en hilt de spas ós op de bein. En dan gaon v'r zwaaie mit de handjes. Al geuf 't donder, bliksem, hagelstorm en raege, dao kint de echte vastelaovesgek waal taenge. Al geuf 't codes in de kleure van de raegeboog, de vastelaovesgek geit door. Dat is gein vraog. En dan gaon v'r in de studio springe en thoes springe, in de auto springe. vastelaovend! Heerlijk, heerlijk, de geliende. Dankjewel, Roger en Maurice. Hey, manne, kom effe, want Mark, jao, veer hawwe 't al euver 't vinyl. Volges mich is 't allein nog mer Mestreech wat hae lik. Oei, oei. Ich han dus ee plaetje han ich nog e bietje hei oes de Parkstad, zag mer. Jao. Mer ich han hei, dat is dus Mestreechse straotcarnaval. Mer jónges toch. Of dreidag carnaval in Mestreech. Ich mót zègke, dao höbs se 't waal veur oetgekoze. Bruno Majorek und die Regento Stars. Is dat ouch vastelaovend? Jao, dat is, jao. Bruno Majorek. Wat, zag 't mer, zag 't mer. Nou, dan, jao, 't is natuurlik e bietje keze tösse, wat zou ich zègke? Jao, nae, ich snap dat 't hiel meujelik is. Ich snap dat 't hiel meujelik is. Roger, wat zègke v'r? Wils se de Mestreechse of toch de Bruno? Ich zou qua traditie gewoen blind prikke. Kiek effe neet. Oh jao, wat? Jao, dat... Hè? Nae, die zeen allemaol, höbs dich nog 'n plaat, allemaol 33 toer. Jónges, dat duurt waal erg lang euver dat cadeautje. Oh, aha, 3 daog carnaval in Mestreech. Beppie's 110, dat is 'm gewore. Jao. 16 nui en aaj Mestreechse carnavalsleedjes. Jao. Allee, José, Mestreech is neet breid. Mer laank. Mer laank. Dank uch. Alsjeblieft. Dank uch. Gaer gedaon. Manne, leuk dat geer hie waort. Leuk. Fijne vastelaovend, geniet d'rvan. Jao. De geliende. Jao, jónges. En veurzichtig mit die plate, hè, want, jao, is vinyl. Jao, dat is 'n collectors item, hè. 't Geld. Dankjewel, hè, jónges. Jao, hiel good. Dankjewel. Hoi, hoi, hoi.